Subscribe Faidi EduTips Kokborok channel no tain bell notification no bo click khayna rakdi omo high job news video joton se sekang mana bagai. Khulumkha Takhuk Tei Bukhuk song lamsogo chini channel EduTips Kokborok Takhuk Tei Bukhuk song norok to saimano jeng chini channel o koto chikon joto chakri ni khobor no norong logi share kayo hangke oma haikeno jeng tini norong ni bagai kaisa chakri ni khobor tui phika o jaga Takhuk Tei Bukhuk song o chakri ongkorwi phika Central Mine Planning and Design Institute Limited ni under o hangke Takhuk Tei Bukhuk song o chakri kaisa Central job ni trotino jeng tini je notification ongkorwi phaimani on notification no jeng tini norong logi discuss khalainai notification borok nangmani details rok tam sajak tong tai borok bo post ni tei o jaga chakri kari rikha oborno tino jeng tini norong logi discuss khalainai Faidi ke Takhuk Tei Bukhuk song leakari jeng tini ni chino video no chenglai chinai Takhuk Tei Bukhuk song norok notification o Puilano nugui tongmano notification ongkorwi phaika Central Mine Planning and Design Institute Limited a mini ratna company ni trotui tai o je notification ongkorwi phaimani date engkha omongkha September ni 11 tarikh employment notice o borok seirikha o jaga je chakri ongkorwi phaika o chakri ongkorwi phaika Central Mine Planning and Design Institute Limited ni under o tai borok sajaka o jaga je tolao borok post ni kok sairikha ba vacancy rok ni kok sairikha o vacancy rok ni tino o jaga chakri ongkorwi phaika haipano vacancy rok barifan manu komifan manu obo borok ni management ni trotui kono change hangkai norong no olo sairo hojangnai hangke aboni tolana borok number of vacancies ni kok sairi jaka number of vacancies ni under o borok tam kok sajak hangkai borok sajaka name of post grade basic pay aboni pore category wise seat ni kok borok sajaka hangke Takhuk Tei Bukhuk song name of the post o borok Puilano je post ni bung seke omongkha assistant driller trainee ni under o hangke o post ni bisingo borok grade ni kogo sajaka TNS grade C ni under o chakri ongkorwi phaika basic pay ni kok borok sajaka 31,852.56 joratei norongno oboni bagai beton ba salary rijaknai o jaga Takhuk Tei Bukhuk song aboni pore borok category wise vacancy bo khagirikha UR candidate ni under o jaga bo ba UR category ni under o jaga 7 vacancy ongkorwi phaika ST rong ni bagai 7ta ST rong ni bagai kaisa total o jaga 15 vacancy ongkorwi phaika aboni pore ESM ni bagai o jaga o 2ta vacancy ongkorwi phaika hangke Takhuk Tei Bukhuk song o jaga to Tripura song ni bagai ST rong ni bagai shudu kaisa se vacancy ongkorwi phaio haipano norok jodi UR category ni under o job no apply khaina musung hakai norok khaimano aboni pore borok je next post ni kok sajaka omongkha junior scientific assistant GR2 oboni bagai borok grade ni kok sajaka grade D ni level o norong no beton rijaknai aboni bagai borok sajaka 29,460.30 joratei norong no oboni bagai beton rijaknai UR category ni under o jaga 7ta vacancy ongkorwi phaika SC rong ni bagai 3ta vacancy ST rong ni bagai o jaga kono vacancy krei hangke Takhuk Tei Bukhuk song haipano norok jodi o job no apply khaina musung hangkai norok UR category ni under o job no apply khaimano aboni pore Takhuk Tei Bukhuk song borok o jaga o qualification ni kok sairi jaka qualification ni kok borok sajaka assistant driller trainee ni bagai borok je minimum qualification ni kok sajaka omongkha matriculate with 03 years diploma or equivalent in MEC or automobile engineering preferably in drilling from a recognized technical institute maneno Takhuk Tei Bukhuk song borok sajaka norongni matric pass ni certificate tona nangnai ba matric pass engjakna nangnai aboni logi borok saka 3 বছরনি নরংনি ডিপ্লোমা বা মেক বা অটোমোবাইল ইঞ্জিনিয়ারিং ইয়াখাই বা ড্রিলিং ইঞ্জিনিয়ারিং ও নরংনি যদি যে কোনো টেকনিক্যাল ইনস্টিটিউট নি থ্রোতেই যদি নরংনি সার্টিফিকেট নখাঙ্কাই নরক অ জব ন এপ্লাই খাইমানো aboni pore junior scientific assistant GR2 ni bagi borok je qualification kok sajaka omongkha graduate in science with chemistry as one of the subject maneno borok sajaka norok science na oi graduate khaijakna nangnai aboni logi borok sajaka norok je science na oi graduate complete khaimani o science na oi graduate complete khaima jaga kintu norok ni chemistry subject ma tongna nangnai aboni pore borok age limit ba boys ni kok borok sairi jaka 18 years ni simi 30 years joratei norok o job no apply khaimano haipano jaga ST candidate ba Tripura candidate rongni bagai o jaga 5 years ni age relaxation rijaka maneno 35 years joratei jeng o job no apply khaimano aboni pore o jaga borok seijaka how to apply maneno o job no jeng bahai ke apply khainai aboni ti borok sajaka o job no apply khaina kai only jeng online ni through no o job no apply khaimano online ni through job apply khainani date borok reoi rikha
सेप्टेम्बरनि 26 तारिखनि सेमि अक्ट'बरनि 25 तारिख जरा टाइम दंगो बा डेट दंगो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन खायनानि अ जबनि बागै हंके नरक जारा ऑनलाइन एप्लीकेशन खायनाय ऑनलाइन एप्लीकेशन खायना बागै बरक अजागा बरकनि ऑफिशियल वेबसाइट बोरि रिखा www.cmpdi.co.in अजागा थांगि नरक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन बा ऑनलाइन एप्लीकेशन खायमानो ताखुक तै बुखुक सं आं आनि भिडियोनि डिस्क्रिप्शन तलावो ऑनलाइन एप्लीकेशन खायनानि लिंक बोरि रिवानो नरक जुदि असुबिदा नगि तंखांकै नरक आजागा थांगै आं जे लिंक रिनाय आ लिंकखौ थांगि नरक ऑनलाइन एप्लाई खायमानो आबनि परे बरक अजागाव एप्लीकेशन फीस बा रजिस्ट्रेशन फीस नि कक साजाका एप्लीकेशन फीस बर कक साजाका चिनि टिप्रासा बा एसटी कैंडिडेट ताई एससी ताई एक्स सर्विसमैन ताई पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट दंनि बागै अजागा कोन्टो एप्लीकेशन फीस नांगिया हाइपानो अदर्स कैंडिडेट दंनि बागै हिंगांके अजागा 500 रुपीस खाय नांनाय हंके ताखुक तै बुखुक सं नरक जुदि यूआर कैटेगरी नि अंडारो अ जब रंगनो एप्लाई खाय तंग हांकै नंगनो किन्तु 500 रुपीस नांनाय ताई एसटी कैटेगरी नि अंडारो जुदि अ जब नो एप्लाई खायके नरंगनि रां खकसेपानो नांगिया आबनि परे ताखुक तै बुखुक सं बरक अ जागा तलाव इम्पोर्टेंट डेट्स रगरेवि रिजाखा इम्पोर्टेंट डेट्स रंगनि बिसिङाव बरक पुइलान साजाका जे अ जब रंगनि बागै ऑनलाइन एप्लीकेशन बा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चेंगै थानाय सेप्टेम्बरनि 26 तारिखनि फुंनि 9टानि सिमि आबनि परे बरक साजाका ओ ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट पाइ थानाय अक्टोबरनि 24 तारिखो हंके ताखुक तै बुखुक सं नरक अ डेट रंगनबो किसा नायना राखदि अ डेट रगबो इम्पोर्टेंट तंगो तलाव बरक डाउनलोड ऑनलाइन एडमिट कार्ड ने रिगार्डिंग बो कक रक साइरिखा अमनिति बरक ताबु कुनु सायको बरक साका अमनिति बरकनि ऑफिशियल वेबसाइटआव अलनरंगनो नोटिस खायरि जांनाय नरक जुदि एप्लाई खायजाक नंखांकेबा आबनि परे बरक सिलेक्शन प्रोसेस नि कक साइरि जाखा बाहायके नरंगनो अ जब रंगनि बागै सिलेक्शन खायजांनाय आबनिति बरक कक साइरिखा बरक साका असिस्टेंट ड्रिलर ट्रेनी नि बागै अजागो रिटेन टेस्ट प्लस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नि थ्रोतै नरंगनो सिलेक्शन खायजांनाय अमहायकेनो जूनियर साइंटिस्ट असिस्टेंट नि बागैबो रिटेन टेस्ट प्लस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नि थ्रोतै नरंगनो सिलेक्शन खायजांनाय हंके ताखुक तै बुखुक सं tini ni bagai asuno जों tini ni chino video नायलायखा सेंट्रल माइन प्लेनिंग एंड डिजाइन इंस्टीट्यूट लिमिटेड नि थ्रोतै जे चाकरि ongkorwi फाइका अ चाकरि ताखुक तै बुखुक सं सेंट्रल नि जब अबनितै जों tini सिम भिडियो किसा मिसा डिस्कस खायलायका बेसिक डिटेल्स नो नरक जुदि अबनितै ताबो इनफरमेशन दं नाखांकाय नोटिफिकेशन नि लिंक भिडियो तला रिजाल्ट दंगो नोटिफिकेशन डाउनलोड खाय नरक ताबो कामके परिनाय मानो नियाखायबा नरनि कोनो कन्फ्यूजन बा डाउट दंखांकाय नरक आनो कमेन्ट बक्सआव कमेन्ट खायदि आं नरनो आन्सार रिनाय अबनितै हंके ताखुक तै बुखुक सं नरक सिनि चैनेल कतालांगि दंखांकाय नरक तो सायमानो नो जों सिनि चैनेल साल बुरुं बुरुं नो नरनि बागै चाकरिनि खबर ताई स्टुडेन्टनि नांमानि भिडियो रंनो जों नरनि बागै तुइफायो एके नरक चिनि चैनेल कतालांगि दंखाय चिनि चैनेल नो सब्सक्राइब खायना रखदि अमहायनो चिनि मानि kokborok बाय बुसकांगो भिडियो रंनो माना बागै ताखुक तै बुखुक सं नरक चिनि चैनेल कतालांगि दंखाय चिनि चैनेल नो सब्सक्राइब खायना दि मालायानो नेक्स्ट भिडियो अमहायतेबो नांमानि इनफरमेशन नि भिडियो रंनो तुवै खुलुमखा जतनो नो जय हिंद।